näites räägib minu kogemusest, kui ma käisin Gruusias Tbilisi kunstiakadeemias vahetussemestril ja siis minu läbielamistest seal. See kõik algas sellest, kui ma tahtsin Gruusiasse nii väga saada, et ma esitasin endale ultimaatumi, et kui ma Gruusiasse ei saa minna, siis ma tulen Pallasest koolist ära. Ja siis see läks edasi niimoodi, et alguses mulle väga meeldis seal, ma nautisin mägesid ja kogu Tbilisi linna. Aga sealt edasi läks natuke karmimaks, minuga juhtusid erinevad nii-öelda õnnetused. Ma kohtusin seal küll väga imeliste inimestega, aga nii-öelda see kõige parem osa oli see, kui ma olin kodus tagasi. See oli Erasmuse projekt, mis oli nii-öelda esmakordne Pallase ja Tbilisi kunstiakadeemia vahel ja seal oli niimoodi, et ainult üks inimene sai Pallasest sinna minna ja mul on alati siuke võistlushimu olnud nii suur, et ma pidin olema see üks inimene. See idee teha näitus Gruusia kogemusest tuli mul juba siis, kui ma olin eelmisel sügisel Gruusias. Ning siis tuli meil kevadsemestril, kui ma olin juba Eestis, koolis võimalus teha enda näituse projekt ja lõpuks kandideerida siis Hotell Pallase stipendiumile. Ja mul õnnestus see võita, nii et tänu sellele on siis need maalid kunstimajas. Ma ütleks, et see ei ole nii üht ega teist, et see väga abstraktne minu jaoks muutus igavaks, et ma tundsin, et see on nagu liiga lihtne minu jaoks, et mulle meeldib, kui mul on natuke väljakutset maalida midagi sellist, mida ma võib-olla varem ei ole maalinud või mida ma ei oska nii hästi. Et jah, ma pigem liigun sinna ekspressiivsuse poole rohkem nüüd. Ma arvan, et ma tahaks nii-öelda kuidagi läbi maalide anda edasi nii-öelda täpselt seda sama ülevoolavat rõõmu, mis ma alguses tundsin ning edasi anda ka seda kõige kurvemat ja kõige raskemat aega. Et ma tahaks, et see näitus tekitaks inimeses sama emotsiooni, mis mul oli. Aga hetkeks ma ei taha kedagi väga piinata. Et lihtsalt tahaks, et inimesed ka näeksid võib-olla läbi selle, et kui palju annab reisimine ja uue maa avastamine juurde. Et läbi selle ma sain teha terve näituse, see andis mulle nii palju uusi kogemusi.